Туган телде тамырҙарын ҡайҙа ала? Өйҙә, мәктәптә, әллә йәмғиәттәме? Баш ҡалала дөйөм белем биреү системаһында Рәсәй халыҡтары телдәре тип исемләнгән семинар кәңәшмә үтте. Милли ата-әсәләр ассоциацияһы һәм Мәғариф министрлыгы ойошторған сара быға тиклем илдең бик күп төбәктәрендә уҙған. Өфөлә үткән семинарҙа ла туган телдәрҙе уҡытыуға ҡағылышлы төбәккә хас мәсьәләләр өйрәнелде. Башҡорт телен өйрәнеү өсөн келәмгә баҫыу ҙа етә. Уйын формаһында әсә телен үҙләштереү кескәйҙәр өсөн һөҙөмтәле алым. Әммә интерактив дәреслектәр балалар ғына түгел, өлкәндәр өсөн дә мауыҡтырғыс. Хәйер, башҡорт телен теләгән ваҡытта һәм йәштә өйрәнергә мөмкин. Уҡытыусылар хәҙер һәр кеҫәлә, мобиль ҡушымталар рәүешендә. Беҙ дәрестәрҙе башҡорт телен өйрәткәндә, беҙ ҡыҙыҡлы итеп өйрәтергә тейешбеҙ. Балалар ата-әсәләренә килеп, ата-әсәләр ғариза яҙып түгел, балаһы килеп әйтергә тейеш. Бына ошондай башҡорт теле ҡыҙыҡлы дәрестәр үткәрелә мәктәптә. Мин дә шунда йөрөп, башҡорт телен, башҡорт мәҙәниәтен, тарихын өйрәнгем килә тип. Әммә ниндәй генә алтын әсбәптәр булмаһын, тел тамыры йортта ти белгестәр. Сабыйҙың туған теленә ҡарата һөйөүен тап ата-әсә уята. Балалар баҡсаһы, мәктәп уны тик нығыта ғына ти мөғәллимдәр. Телде өйрәнеү атасынан килә, өйҙән килә. Был тәрбиә эшенән беҙҙең 1-нсе кластан алып 1-нче классҡа тиклем башҡорт телен уҡыйбыҙ мәктәптә һәм ата-әсәләр менән дә ошо эштә барабыҙ. Беҙ 1-нсе кластан әйтеп киткәндәй, ата-әсәләр менән һөйләшәбеҙ, нисә дәрес була һәм ниндәй кимәлдә буласаҡ башҡорт теле, туған теле беҙҙең рус теле, башҡорт теле һәм балалар менән ниндәй формада үткәрергә һөйләшәбеҙ ата-әсәләр менән балалар менән бергә. Беҙ урыс мәктәбе булараҡ 75% беҙҙең урыс мәктәбе, балалар урыс телендә һөйләшәләр. Башҡорт телендә, әлбиттә, ғаиләлә башҡорт телендә телмәр булмаһа, уны өйрәнеү ҡыйыныраҡ, әлбиттә. Беҙ ошо урыс балалары өсөн беҙҙең урыс мәктәбендә балаларға ошондай мәктәптә уларға башҡорт телен өйрәнергә этаптар буйынса бүләбеҙ. Ул сағында нишләп йортта туған телендә һөйләшеп йөрөгән балалар мәктәпкә килгәс тә уны онота. Белгестәр туған телдәрҙе уҡытыу проблемаһы йәмғиәткә лә бәйле ти. Класс йәки ғаиләлә генә әсә телендә һөйләшеү тамамланмаған дәрес шикелле. Йәғни тел проблемаһы сәбәптәрен белем усағы ата-әсәнән генә эҙләү дөрөҫ түгел. Если это некая нагрузка дополнительная и необъяснимая, и непонятная, это одна история. Когда это гармонично вписано в его общение с родственниками, когда это связано с его повседневным бытом и жизнью, это совсем другой разговор. И очень важно, чтобы родители правильно относились к родному языку, как к источнику духовного и нравственного развития, сохранения базовых традиций. Һәр хәлдә туған телде өйрәнеү һәр кемдең законлы хоҡуғы. Бының өсөн мәктәптә ғариза яҙыу да итә. Процедураны бер ниндәй ҙә сикләү, мыҫҡыл итеү тип ҡабул итергә ярамай. Хоҡуҡи мөхиттә бындай алымдар ғәҙәти күренеш һәм законлыҡты тәьмин итә. Закон буйынса бөгөнгө көндә белем биреү мөнәсәбәттәренең тулы хоҡуҡлы вәкилдәре булып тора ата-әсәләр. Һәм әлбиттә, мәғариф тураһындағы законға ярашлы ата-әсәләрҙең һәм балаларның законлы вәкилдәренең ҡарары буйынса тип әйтәйек инде, ғаризалар яҙыу буйынса бөгөнгө көндә туған телдәр өйрәнелә. Һәм әлеге ваҡытта менә беҙҙең май айы битендә ата-әсәләр йыйылыштары үтә тәп ошо осраҡта ата-әсәләр үҙҙәренең система биргән мөмкинселектән файҙаланып, үҙҙәренең хоҡуҡтарын яҡлаһындар һәм уларның балалары артабанда туған телдәрен өйрәнһендәр һәм өйрәнеү өсөн мөмкинлек булһын өсөн барыһы ла эшләнә. Бының өсөн бөгөнгө көндә беҙҙең уҡытыусылар бар, мәктәптәр бар, дәреслектәр бар. Ысынлап та күп осраҡта шул ата-әсәләрҙең теләгенә барып бәйләнә. Башҡортостанда туған тел булараҡ 14 тел өйрәнелә. Был уңыштар башҡаларға үрнәк дип билдәләй Мәскәү ҡунаҡтары. Туған телдәрҙе үҫтереү сәйәсәтен камиллаштырыуға йүнәлтелгән семинар-кәңәшмәләр башҡа төбәктәрҙә лә дауам итәсәк. Һуңынан иң уңышлы тәжрибәләр тупланып, дөйөм бер методик ҡулланмалар эшләнәсәк. Айнур Кабиров, Шамил Каримов, Яңылыҡтар.